Léo, le caméléon. Dans la grande jungle verdoyante, l'école des animaux battait son plein. Tous les petits élèves s'affairaient à apprendre les leçons du jour. Les singes récitaient des comptines en sautillant. Les perroquets répétaient des mots en chantonnant et les tortues écrivaient soigneusement, avec leurs griffes, sur des tablettes de bois. Mais parmi eux, un petit caméléon nommé Léo se faisait souvent remarquer. Un caméléon bien embêtant. Léo ne pouvait pas contrôler sa couleur. Chaque fois qu'il ressentait une émotion, sa peau changeait toute seule. Quand il était content, il devenait jaune comme le soleil. Quand il était timide, il virait au vert tendre. Quand il avait peur, il devenait transparent comme l'eau. À l'école, certains animaux ne comprenaient pas cette particularité et s'en moquaient. « Regardez Léo, il change de couleur encore !» riait la grenouille. « Il est incapable de se cacher !» ajoutait le perroquet en ricanant. Léo, blessé par ces moqueries, essayait de rester immobile, pensant que s'il ne bougeait pas, personne ne le verrait. Une découverte surprenante. Un jour, un grand concours de cache-cache fut organisé à l'école. Tous les animaux devaient un peu se cacher pendant que Maître Hibou comptait jusqu'à 10. Les singes grimpèrent aux arbres, les serpents se glissèrent en sous les feuilles, et la tortue rentra dans sa carapace. Mais Léo, lui, ne savait pas où aller. « Oh non, je vais encore me faire repérer », pensa-t-il triste. Mais soudain, sans qu'il ne le veuille, sa peau prit la couleur exacte de l'écorce sur laquelle il s'était posé. Lorsqu'il ouvrit les yeux, il réalisa que personne ne le voyait. Quand Maître Hibou termina de compter, il retrouva rapidement tous les animaux, sauf Léo. « Mais où est donc Léo ?» demanda la grenouille. « Il s'est peut-être sauvé », ajouta le perroquet. Au bout de plusieurs minutes, Léo sauta joyeusement devant eux. « Je suis là !» annonça-t-il en réapparaissant. Tous les animaux restèrent bouche bée. « Incroyable !» s'exclama Maître Hibou. « Léo, tu as gagné le concours. Tu es le meilleur camoufleur de toute la jungle. » Dès ce jour-là, Léo ne fut plus jamais moqué. Les autres animaux comprirent que sa différence était en réalité un vrai super-pouvoir. Et Léo, fier et heureux, apprit à aimer sa singularité. Moralité. Chacun a une particularité qui le rend unique. Parfois, ce qui semble être un défaut est en fait un grand talent.